Teman-teman Ria 897, berikut ini akan saya ketengahkan satu kisah pengalaman misteri yang berlaku di salah sebuah tandas wanita di salah sebuah bangunan pejabat di Singapura. Yang ini datang dari Nuraini. Apa khabar Kisi? Selamat tengah malam. Dan saya merupakan seorang pekerja baru di syarikat, saya tak nak sebut nama syarikat ya, di syarikat, salah sebuah syarikat di Singapura. Dan bangunan yang saya bertugas ini, pejabat saya terletak di tingkat 4. Apa yang berlaku Kisi? Pengalaman saya ni yang menyeramkan. Sebenarnya begini bunyinya. Bila saya bertugas ni sebagai budak baru ni, masih belum lagi ramai kenalan. Saya pun buat hal sendirilah. Ya, dan kata pendengar kita namanya Nuraini, saya gunakan nama ringkas Ani lah. Kata Ani, bila nak ke tandas, dia sering gunakan tandas di hadapan pejabatnya. Lebih kurang jaraknya keluar pintu dalam 10 hingga 20 meter ada pintu tandas wanita. Dan akan sering ke sana. Yang hairan, setiap kali dia ke tandas, dia jarang nampak orang masuk tandas yang sama. Sampaikan ada juga kawan-kawan sepejabat akan menggunakan tandas di tingkat bawah ataupun tandas di tingkat atas. Tandas depan pejabat tingkat 4 tak seorang pun gunakan. Dan kata Ani, saya pernah ketika menggunakan tandas tersebut, bila saya balik agak lewat sekitar pukul 8 malam, di mana banyak pejabat dah pun ditutup, dan kecuali adalah pejabat-pejabat yang lain di tingkat yang lain masih lagi beroperasi, mungkin ada audit dan sebagainya, kata Ani. Jadi saya masuk dalam tandas tu. Saya pernah Kisi, ketika saya sedang cuci muka saya nak hilangkan penat, muka saya dengan tengah basah ni, saya dengar pintu tandas salah satu kubikel ada orang buat main, buka tutup, buka tutup, buka tutup. Dan dari situ baru saya perasan, kata Nuraini, baru saya perasan salah satu tandas pintunya ditutup dan tidak pernah buka. Sebab bila saya masuk, saya nak gunakan tandas tersebut, kalau saya tolak pintu, pintu tu mesti dikunci. Tapi kali ini pintunya terbuka. Bila saya tolak Kisi, tandas tu seolah-olah memang tidak digunakan sebab kering lantainya. Jadi ini bermakna tidak ada orang menggunakan kubikel tersebut. Sampailah saya pulang ke rumah, waktu tu sekitar pukul 9 malam. Setelah saya habis kerja overtime, saya jalan depan pintu guard house, ternampak seorang pakcik Melayu. Saya pun tanya, "Pakcik, jangan marah saya tanya. Saya pejabat tingkat 4. Nama company saya tak nak sebut, ... lah." Jadi kata Nuraini ni, bila dia tanya dengan pakcik ni pun dengan segera menjawab. Dia tanya tentang tandas di tingkat 4. Kemudian pakcik tanya, "Kenapa engkau gunakan tandas tu?" "Ya cik, kenapa cik?" Pakcik tu mengatakan, mengikut apa yang beliau dengar, beliau pun belum pernah alami perkara gangguan ganjil tersebut. Senior-senior ataupun bekas-bekas pengawal keselamatan yang pernah bertugas di bangunan yang sama mengatakan dalam tandas tersebut, tandas wanita di tingkat 4 tempat Nuraini bertugas ni, ada seorang wanita pernah mati bunuh dirinya. Bila saya dengar pakcik tu kata macam tu, saya terperanjat, betul ke cik? Pakcik ni mengatakan pakcik pun tak tahu, tapi ni orang cakap, ada baiknya kau jangan gunakan tandas tu. Jadi saya pun pulang ke rumah dan keesokan hari mula bertugas pukul 9 pagi. Macam biasalah Kisi, saya buat kerja dan seperti yang saya katakan, tengah musim nak audit, jadi saya terpaksalah stay back ataupun balik agak lewat sedikit. Bila malam yang saya balik lewat tu, sekali lagi lah saya keluar nak pergi tandas, terfikir semalam pakcik ada katakan tandas tu ada perempuan mati, bunuh diri. Saya tak percaya. Jadi bagaimana kisahnya akan saya kembali selepas pesanan berikut ini. Jangan ke mana-mana. Sekarang dengan kisah Nuraini awal tadi. Katanya semalam kita singkap kembali. Dia jumpa dengan seorang pengawal keselamatan dan pakcik itu menceritakan apa yang dia dengar daripada rakan-rakan yang pernah bertugas sebagai pengawal keselamatan di tempat yang sama. Bangunan yang dimaksudkan ini di tingkat 4, tandas berdepan di hadapan pejabat yang Nuraini bertugas ni, pernah ada satu kematian luar biasa. Ya, kematian yang dikatakan kematian bunuh diri lah. Jadi sebab itu ramai Nuraini perhatikan teman-teman sepejabat tidak menggunakan tandas tingkat 4, malah menggunakan tandas di lantai 3 ataupun di lantai 5. Jadi Nuraini ditanya, bila dengar dia tak percaya. Jadi keesokan harinya macam biasalah, kerja pukul 9 dan dia overtime lah sebab katanya sini
Okey, tengah musim audit lah jadi bila audit tu kena overtime, dan bila beliau overtime nak ke tandas, terfikir semalam yang dikatakan oleh Pak Cik pengawal keselamatan. Katanya saya pun tak percaya sebenarnya kata-kata orang ni, tapi saya ingin ketahui adakah benar ataupun tidak. Memang saya tak nak fikir yang bukan-bukan. Saya niat nak cari rezeki. Saya masuk tandas yang disebutkan. Macam biasalah, saya cuci muka saya, hilangkan rasa mengantuk. Jadi boleh cepat saya habiskan kerja-kerja yang patut saya lakukan. Sedang saya cuci muka, muka saya ni dah penuh dengan facial foam sebab saya ada bawa bersama. Jadi sedang muka saya separuh dengan sabun Casey, krim muka, tiba-tiba saya terperasan tandas tu macam ada orang buka, Casey. Apabila saya ambil air dengan mata saya separuh pedih, saya cuba paksa buka mata saya, Casey. Alangkah terperanjatnya, pintu tandas tu terbuka. Banyak-banyak tandas di belakang saya, cubicle maksudnya pintu tandas di belakang saya. Ada satu ni, Casey. Dia buka perlahan-lahan, kemudian dia buka setengah. Selanjutnya apa yang saya nampak, Casey, adalah pintu tandas itu dihempas di hadapan mata saya yang penuh dengan sabun. Dengan segera, Casey, saya cuci muka sampai basah baju saya, masuk dalam pejabat, ambil beg tangan saya keluar dan tinggalkan pejabat saya. Itulah peristiwa pengalaman yang menyeramkan berlaku. Saya tak nampak apa-apa, dan sejak itulah, setelah kejadian yang menakutkan itu berlaku, saya pun ikut teman-teman yang lain, dan akhirnya setelah saya buat kawan dengan mereka, mereka juga ada mengatakan tandas di tingkat 4 depan pejabat ni ada dengar-dengar. Mereka pun tak tahu sebab adalah pekerja baru, ada kes kematian bunuh diri dalam tandas di sana. Terima kasih dan juga selamat tengah malam, Casey.